Helo, a chroeso i DARLUNAIR, gyda fi, Efa. Yn y fideo hwn, mi fyddai'n arlunio 3 gair Cymraeg yn ymwneud â'r gofod, gan ddechrau â gair 1, pellweledydd. Mae pellweledydd yn air lled anghyffredin am telesgop, neu telesgop yn Saesneg. Mae'n air cyfansawdd sy'n cynnwys 2 elfen, pell, gweled, idd. Mae'r 2 elfen gyntaf yn lled gyffredin, pell fel rhywbeth sy'n bell i ffwr', gweled, sef ffurf gyflawn y ferf gweld, ac idd, ôl-ddodiad, sef rhywbeth sy'n cael ei roi ar ddiwedd gair, sy'n dynodi gweithredydd, sef person neu rhywbeth sy'n gwneud rhywbeth. Mae yna 2 brif fath o bellweledydd, pellweledydd optegol sy'n tynnu lluniau, a pellweledydd radio sy'n derbyn tonau radio o ffynonellau radio astronomegol. Pellweledydd yr Hubble oedd y pellweledydd optegol mawr cyntaf i gael ei osod yn y gofod. Mae'r Hubble yn 13.3 metr o hyd, sydd tua maint bws ysgol mawr. O'i safle yn y gofod, mae'r Hubble yn gallu edrych i'r gorffennol pell, i leoliadau sy'n mwy na 13.4 miliwn blwyddyn goleuni i ffwrdd o ddaear. Ond nid y pellweledyddion enfawr hyn yw'r unig rai. Gallwch chi brynu pellweledydd, neu efallai fod gennych chi un yn barod. Ar noson glir gallwch esgyn i gopa cyfagos a gwylio'r byd yn troi. Mae'n bosib, wrth i chi edrych drwy bellweledydd, gallwch weld gwreges goser, a goser yw'r ail air. Mae goser yn golygu asteroidiau, neu asteroids yn Saesneg, felly mae gwreges goser yn golygu asteroid belt. Mae goser yn air cyfansawdd sy'n cynnwys 2 elfen, go, ser. Mae'r 2 elfen yn eitha cyffredin. Go, sy'n rhagddodiad, sydd yn yr achos hwn yn golygu bron, neu almost. Ser, sef yn amlwg ffurf luosog seren. Felly gall goser olygu bron yn ser, neu yn yr ystyr hwn, pethau bach tebyg i ser sy'n cylchdroi o amgylch yr haul. Mae goser yn greigiau di-atmosffer sy'n cylchdroi o amgylch yr haul. Mae degawd o filoedd o'r planedau bychan hyn yn ffurfio'r prif wregus goser yn hysod yr haul. Modrwy enfawr siap toesen rhwng orbitau y planed Fawrth ac y blaned Iau. Efallai, os yw un noson glir, gallwch weld lleugylch heb bellweledydd. Lleugylch yw un trydydd gair, ac mae'n golygu y cylcho oleuni sydd yn gallu ymddangos o amgylch y lleiad o dan yr amgylchiadau cywir. Mae lleugylch yn air cyfansawdd arall sy'n cynnwys 2 elfen. Lleu, sydd yn y bôn yn golygu gole, fel elfen gyntaf y gair lleiad, a cylch, sef yn amlwg gylch. Felly, mae hyn yn golygu yn llythrennol cylch oleuni. Lleiad y ddaear yw'r 5 leiaf fwyaf yn y bydysawd. Y lleiad yw'r unig le mae dynol ryw wedi troedio sydd tu hwnt i'r ddaear, ac mae lleiad yn peri llanw ar y môr. Ac nawr, am air bonws sy'n ymwneud â'r lleiad, lleiadwr. Mae hyn yn golygu yn llythrennol rhywun sy'n byw ar y lleiad. Diolch am wylio!